aton nga papasayawon sin usa nga kuratsa, waray iba kundi an pinakamahusay dinhi yana, being the mother of the groom, we have Ma'am Nelia Garsota. And to be paired with, of course, waray gud iba nga pwede pares kan Ma'am Nelia. We have the father of the bride, Mr. Armando Bauya. A big hand, please. Ahay na. Sige, kuratsa mayor. Ayan. Palakpakan, mga kaibigan, naman dyan, nasa ating harapan ang dalawang clan representing the two parties enjoying today this oneness, Garsota versus Bauya in the house. As they're going to have their own home for their soon to be family. Ayan. Una naton nga palilingkuron. Alayon kita. Provide a chair to your mommy. Palilingkuron naton an aton lady honoree. Adi na. Mga kasangkayan, out of this time we have Mr. Armando Bauya from Bayabas. I'm expecting all the people from Bayabas to join here in the ball, on the ball. Asa na kayo? Mga taga Bayabas. Sir Armando is here. Ato na. Ready na yung pagod. Hindi yung pagod dito, dito. Wala naman, no? Ayan. Ay, kang tita. Mga tita. Hindi, mali. Asa na iba? Uncle of Mani. Hello, sir. Welcome to the bar. Who else do we have? Dabarkads. Opo muna. Ha? It's your turn to showcase. Kaya sir, master. Yan. Walang riyo-riyo, master, dito sa judge bar. Okay. Asa na? Ito, malapit lang. Dito lang tayo, di ba? Yung mga tigisis na yan, kilala ko lahat mga yan. Lalo na banda sa mga sindikato. Kasi memorize yung mga mamos na yan. Dito na. Representing Victory and Garsota Clan, including the Reyes. Ari na. Si Honorable. And then, of course, ari si Sir Alan, one of the sponsors. Ay, adi gihapon. Maaram niya gihapon. Adi, naubos. Ato pa. Ay na, damo kita from Victory. Di mo naman rin pa, ma'am. From the word itself, victory, tayo po ay talagang lugar ng mga matatagumpay na mga tao. Likas po tayong masiyahin. Okay, sige tayo kayo, sir. Sayaw. Showcase again. Showdown tayo. Alright, a big, big round of applause. Palakpakan, mga kaibigan. Maraming, maraming salamat. Wala pong birthday today. Kanya-kanya system. Pakilagay lang dun siguro sa ma'am kay Okay. Adi na sa aton mga kababayan, our honorees, happy indeed to share their time, their blessings to the couple. Despite of their hectic schedules, they still have, they are able to find way out to be here in this celebration as a way of expressing their congratulatory greetings to the couple. An aton mga principal sponsors, we have Mr. Alan Corteso and Ma'am Delia Sugano. Ma'am Delia Sugano, ato na. Hay na, taga Barangay Nalipunan. Nakita ko kasi kanina ni Mr. Constituent. Bangin naglakat nga sayo-sayo. Yana, o, ano sila? Te. Okay. Where are the people of Nalibonan? The district. Barangay Carcedo, adto na. Ay, nasa man makaupod. Nagsulog ka naman. Turog. O, dali mo, turog, iboy ka. Gin-obligar ka, sir. Ato pa. Sige pa. Kulang pa, kulang pa. Okay. Sige, palingkuron naton si sir. This time, let's have our lady honoree to showcase her prowess. Pagsayaw sin kuratsa. Adi na. The First Lady san Barangay number of luring us all to be with her in sharing all our blessings here today. Happy na. Happy na. Ang ating kaungod. Booming is in the house. Happy na, di ba? Waray na habol. Alright, sir. Okay, thank you so much. Ay, nalitos na, sir. Sila na lang. Ang mga nagbakasyon nila para panmurot. Okay, sige. Marisa Fortaleza. Okay. Ha? Nahali na. Ate, sir, ipakita naton pagkadali. Ayaw kita balkansi. Wara-Wara Festival. Ato man na, maato. Ato, sir, sige. Solo. Amo ini mga kasangkayan an nagpalayo san kalampuan san Barangay Victory. Palingkuron naton, buena mano. Baliktaron, hi Kapitan, paunahon. Kay ini, makuri na. Bangin niyan magtulog pagbuhol. Ayan. Aba. Ay na an mga kausa. Okay ka lang? Ha? Okay ka lang? Oo. Where are they? Nag-usa man la ini siya. O, an mga kaupod. Baka di kita nagkaawod. Wala kita dapat. Ginbugos na lang ang ulat kabo. Sige, Ma'am Maris. Sir, imulat, sir, panahon, sir. Balik pa naton daraga. An mga uy, an sulong kita. Aba daw. Reyes and brother and one of the principal sponsors. Ni ana. Patong gihapon. An anak, adto na, an mga pamangkin. Adto pa. Waray na, waray. Ano, kanako. Alright. Thank you so much, Honorable Reyes and Fortaleza. Alamin din. Waray pili, sugo niya. O, nagreklamo. Imanggol. O, sige. Gabot. Okay, mga kasangkayan. Ari sa aton atubangan an uncle ngan an friend han aton magtiayon. Showcasing san ira gilas sin pagsayaw sin usa ka kuratsa. Thank you. Waray, iba-iba ito kuno na siya. Iba na kuno, iba, ikaw, iba na siya. Sige, sayo na. Palingkuron naton si Charlie. Charlie Rufil. Yan. Hi, an aton, okay, an aton. Wow! Aton Jay. Ano? 20? Try natin. Hindi, Ay, narinig ako. Tag 20. Wow! Ubos na naman. Nakita naman na namon, ubos. Ari ba? Nasayaw, nasayaw. O, ari si Kap. Yan si Konsehal. Alright. Kalma, please. Ana si Ma'am Rufil. Si Chami. O, an mga kaupod ni Chami, where are you? Ay na. Kabaliktad, ginauna. Ana, ganito, dali. Pakadi. Alright. Sir, please, an iyo showcase. Sayaw, kadali. Ayaw na lang pabay dida. Oo, nasayaw pa si ma'am. Aw, doon. Ayan. Alright, a round of applause. Thank you so much, everybody. Ayaw pagkabakaba kay waray kita nurse. Absent. Di ba pwede mag-nurse dito? Sige. Ale. Okay. Hala, waray ini 5 minutes lang. Diretso ini. Sige, sayaw. Melo, Melo. Bryant Melo, and we have Honorable Rick Caicedo. O, para pagsayaw. O, sa inyo, nurse. Alam, mag-collapse ka man, DIY man. Okay na. Okay, ah. Ay na! Okay, ano na? Sugad, sugad, sugad. Palingkuran naton. Lingkod, guys. Ay, ubos na. Okay, hain na an aton. Palingkura mo. Kay ini nga showcase, mga ini. 5 minutes kulang. Let me say, 20. Ana, ana, buena mano. Okay, sige. An aton treasurer, an barangay Nalimunan. Kuya Obet, an naman. Right. Dapat ito. Dito, sorry. Ay na. Ay pa si Kapitan. Malanat. Alright, mga kaibigan, aton kapitan, an aton konsehal. Sige, iwalwat, Miss Dalit, wala libo. Until yana, pagkakita na gihapon ang ulo, waray nagbag-o. O, kita ka na? Waray lagi. Waray nagbag-o. Ato ko after 10 years, amo la sa pag-ibig. Daraga pa. Diri orosahon. O, ano mo? Ano mo? Kada 2 minutes sulod. Okay. Adi pa, pahabol. A big round of applause sa aton konsehal, an aton sa nurse. Ang ilang nurse. Alright, palakpakan, mga kasangkayan. Thank you so much. Sorry, Biboy and Manilyn. Congratulations nga daan sa iyo nga duha. Kon diri niyo hikalimtan kanina, nahinumduman niyo in siyahan nga pangutana sa nagkasal sa iyo. Iyo ba ini kabubut-on, kusang loob nga iyo pagkanhi sa maupay nga mag-asawa, an pagrespetaray, pagrespeto sa usa-usa? Kay kon waray pagrespeto, bangin mahasarang abot na an mga trials, diri kamo angay magpadali-dali. Sambit kamo siyahan, sambit kamo sa igbaw, an aton Ginoo, nga nag-ampo kamo sa usa-usa. Umabot na ito, kon umabot sa iyo, pangaro kamo sin bulig. Sugad man nga kinahanglan, magkinasayloay kamo. So, amo na ito an akon ikasagdon, kabulig, nga hinaot unta nga magkalipayon kamo sa panahon nga umabot na maghunot an iyo pamilya. Again, congratulations. Picture tayo, sir. Bati ko diri ko di kaligyan, di nakilala niyo ako. Pero una ko nga kinaharo, pakiana ko na kita makilala kan ma'am. Yes, kilala ko kita kan ma'am. Pero sorry na, di ko makilala nga tayo sa ngaran. Pero, iyo kamo sa ikagwapo, hilambok. Sino po ba kan si Alvin, si Tapong, Samok, Katisoy. May-ada pa usa, kalingingi sa akon. Kinita ko siya. I don't think so. Nakalimot ako niya ngaran, pero no, kasi kagwapo la. Kay mahusay, kay asawa. Okay. Damo pa. Pero di ko la ngaran usa-usa. Kay akon diri tuyo, paghatag hin sagdon kan B-boy. Okay. B-boy is one of my child, of my children, I mean. During that time nga adviser ako nira, ano itong section? Nakalimot na. Okay. I think Maxwell na yun. Di ba? Maxwell. Until nga nag-team ako kan adviser Maxwell. Okay. It has been said that I'm so lucky because damo sira already nga mga professional. B-boy, Manilyn, and so many. So, salamat nga kamo naging malambuon, naging successful. So, that was our kuwan, siring pa, indulhensya mga teachers. Okay. So, at this time, itagan ako hin time nga maghatag sin sagdon daw. O, I think, nga mahatag sa kan Manilyn nga sin kan B-boy nga susbaranan. Okay, siring pa ni Marjun, the sweetest, yes. I'm proud to say nga we are 40, ano to ba? 41 years in service. Okay, tanan nga kalami, tanan nga kapait, ada. An kilawan namon, tikang sa kapobrihan, an kuda di pobre la gihapon, pero nakakaon, makatulos sa sakhan. Okay, so, we are lucky enough to have our children, our apo, and my children also in my service as a teacher. Bisan kamo nakakuha na nga successful si ma'am. Yana, B-boy, nag-atubang ka sin maupay nga, siring pa, kapanahunan nga nag-asawa ka na. So, I'm so thankful nga imo si mami ginpahalipay. Kay ano, at this time, may tiabot ka na nga magiging Ricardo the third, kumbaga. Okay, si B-boy, diri gud tanto liwat. Butan si B-boy, the only son ni Nelia ngan si Buboy. Kay we had been a neighbor since nga naabot ako ngani sa Abuyog. Ako na ako 62 na yana, ha? So I think mga 50, 54? Okay, so 62 minus 9, pila man? Oh, minus 8. 55. I mean, 55 years na yata ako dito sa Abuyog. Naging neighbor kami. Tikang sa kaguti nira Nelia, kaguti nira B-boy, ni Rianel, ni Reginel. Kilala ko sira. Pero, bagang kami magburugto. Haros sabaw, magkilaway kami. Amo ito nang diri kita ng pamilya. Kaya kami talaga burugto. Until now, naghantay ako nga si B-boy nakaasawa na. Boy, nag-atubang ka naman gud. Ano? Siring niya nga tsurimig kagab-i. Ano, boy? Okay ka na? Naghunahuna siya kagab-i. Hininulat ko niya, ba't mo naman bumaton? Ay, naghulat sa relief. Okay. So, basta amo iton, B-boy, ako la sa imo hangyo nga adi kay nag-atubang ka naman sin pag-asawa, Atubanga gud maupay. In case may-ada niyo dilito, atubanga, ayaw niyo paagahi. Manilin ha? Kon nasina ka sa iya, ayaw paghulad nga siya pa it muuna. An pride niyo ipaubos. Kay kon an pride ipataas pirmi, waray hupay. I think, diri ko maabot an 41 years in service with my husband Rene, kon kinuan-kuan ako, nagpataas an pirmi. Bisan pa sinak nga duro, pagkagab-i, dai ko gud siya baga sabura. Para liwat ako lingion. And that was one of our success in our mag-asawa. Ayaw paagahi an kasina para kamo makadamo. Okay. Pira it iyo gusto? Ha? Duha. Buti ay nagduha. Half dozen, mas maupay. Para diri mamingaw. Balita, it's up to you. Paano niyo pa palambuan it pamilya, ha? So, amo na to, ayaw paagahi. Then, do not forget, an sinisiring nga ITALY, I trust and love you. Amo ito na namon motto nga mag-asawa, I trust and love you. Bisan lain ka, kinahanglan pirmi ka nag-trust kan Biboy, pirmi ka nag-trust kan Manilin. Okay. And another one, ito nga inom-inom ngay-an, okay la iton. Okay la. Pagpalaksi iton sa lawas. And Manilin, kon may-ada ka gihap mga sangkay, okay la gihap iton. Basta, pirmi ka magsanghid, kamo nga duha magsanghiray. Pagkagab-i, pag-atubangi gud kamo istorya. Do not make mistakes mag-asawa, pag nag-anak na ngani, nagbubulag paghigda. No. Never in your life nga magbulag kamo paghigda. Even to sa akon to sa no. Ayaw pagsugot Manilin. Di ka makadamo. Ayaw, ayaw gud. I have already two co-teachers, talaga nag-reflect gud sila nga, "Ma'am, tinuod ngay-an. Ayaw pagbulag-bulag paghigda. Pirmi magduro." Ha? Okay. Right. So, amo adto. Biboy, Manilin, God bless you always. And in spite of the pandemic that we have, ayaw kalimot nga you love each other. Amo nga naabot kamo dida. Ha? In God's blessing with your parents, with your friends and relatives, palambuan it iyo pamilya. I'm so thankful si Biboy nahamutang na sin pag-asawa. Salamat. Alright, big round of applause coming from the expert. Ay, kalimti, ha? Magandang tanghali sa inyong lahat. Congratulations sa inyong dalawa. Pagbutihin niyo na lang yung pagsasama niyong dalawa. May kinikilig nagtalikod. Sino? Alright, a big hand, please. Good afternoon, everyone. I-grab ko ini nga opportunity para mag-thank you sa ngatanan nga nakanhi despite sa panahon, sa pandemic. Tapos thank you kay bisan Lunes, mga busy kamo, gi-share niyo yung time sa inyong mag-asawa. It ak message, waray ko pa man gud experience mag-asawa. Naunahan la ako. Nga, thank you ngay-an, diri na kasi, even though short notice an invitation, nanganhi gihap kamo bisan radyo. So, bisan ako, kay magurang man ako, sumunod man la ini siya sa akon, nakalasan gihap ako sa una. Pero since nakita ko man nga it ira pagsasama, iba gud. Kay through thick and thin daw, pero siya han man iton. Ano, pakipot kunwari? Pakipot kunwari? Kunwari, di ba? Tapos, pag naibigay mo sa kanya, ibigay mo sa kanya, pasuot sa kanya, exchange. Kasi wala tayong garter for this moment kasi hindi naman, civil naman tayo. Any message? I love you. Next year kita mag-asawa, sunod na semana, bahala ka. Music, love song! Kakapoy ini nga trabaho. Anay, ayaw pagyakan. Love song. Kaya mo nagkinaon. Pero, ano, message ha. Then kailangan, before mo tanggapin, may sasabihin ka rin sa kanya. Oh, of course. Sige, go! Yan. Message muna. Bago binibigay, sige. Love you. I love you. Bisan ano nga problema, tubangon ta. Pati ka itong maduha. May mga kaagi mag-ibuhay naton agian. Kaya kinahanglan naton agian. Ano ba rin? Load, ano ba rin? Ano ba rin? Ano ba rin? Ano ba rin? Ano na gud? Tapos pinas kay problema ang topic. Ano ini nga? Nag-uyab pa kamo, problema na kay Honorable Ritso. Sige. Kaya may mga problema kamo. Okay, sige. Baton, ihatag it microphone. Give the microphone to her. Okay, sige. Any message?